¿Crees que eres una persona, un nombre, un cuerpo, un manojo de recuerdos que se mueve a través del tiempo? Dices, esto soy yo. ¿Pero qué significa realmente eso? Desde el momento en que aprendiste tu nombre, el mundo comenzó a susurrar historias sobre quién eres. Eres este tipo de persona, perteneces a esa familia, debes convertirte en algo grande. Y así, con bastante obediencia, comenzaste a interpretar tu papel. Te pusiste un disfraz, una cara, y entraste en el gran baile de máscaras de ser alguien. Pero dime, ¿y si ese alguien es solo una historia? ¿Y si todo lo que defiendes, todo lo que temes perder, no es más que una sombra, un espejismo reflejado en la superficie de la conciencia? Hay algo bastante extraño en los seres humanos. Parecemos ser las únicas criaturas que pasamos toda nuestra vida intentando convertirnos en lo que ya somos. Un gato no intenta ser un mejor gato, ni un árbol se esfuerza por demostrar su arboledad. Solo los humanos inventamos este personaje llamado yo y luego ansiosamente intentamos estar a su altura. Verás, la ilusión del ego no es algún pecado o error, es una especie de juego divino, la conciencia fingiendo ser separada para olvidarse a sí misma, solo para poder redescubrir su propio reflejo en el espejo de la experiencia. Cuando eras niño, antes de aprender tu nombre, no había un tú, solo había ver, una explosión de colores y sonidos girando juntos. No había un yo para poseerlos, ni un tú para separarlos. Solo había esta danza centelleante de conciencia, intacta, ilimitada, inquebrantada. Pero entonces llegaron los adultos con toda su certeza bien intencionada. Te señalaron y dijeron, esta es tu mano, este es tu nombre, esto es quién eres. Y lentamente, palabra por palabra, etiqueta por etiqueta, comenzaste a encogerte. El cielo infinito de la conciencia se plegó en una caja llamada persona. Y tú, la vastedad misma, empezaste a creer que eras solo esta máscara frágil. Intentar definirte a ti mismo es como intentar morder tus propios dientes. El acto mismo de definir el yo crea la ilusión de que hay uno que definir. Como una llama intentando encenderse a sí misma, el ego nunca puede captar lo que es porque está hecho enteramente de agarrar. Y sin embargo, la mayoría de la gente pasa toda su vida persiguiendo este fantasma. Lo decoran con logros, lo protegen con opiniones, lo alimentan con elogios y validación, y cuando se ve amenazado, luchan como animales salvajes. Pero si miras de cerca, ¿qué están defendiendo? Un manojo de pensamientos, una imagen parpadeante en la conciencia, un sueño dentro de un sueño. Decimos, tengo miedo. Pero ¿y si el miedo es simplemente energía pasando y el yo que lo reclama es solo el eco de un pensamiento? Decimos, estoy perdido. Pero ¿quién podría estar perdido cuando nunca hubo un yo separado para empezar? Verás, el ego es como una ola en el océano, imaginando que debe mantenerse unida o morirá. Olvida que es el océano subiendo, bajando y regresando en un ritmo eterno. Y todo el tiempo, el océano ríe suavemente bajo la superficie diciendo, mi querida ola, nunca hubo nada que temer. Así que quizás el primer paso sea simplemente cuestionar, pausar en la gran carrera de convertirse y susurrarte a ti mismo, ¿quién es el que creo que soy? Si diriges tu mirada hacia adentro el tiempo suficiente, encontrarás que la pregunta comienza a disolver al preguntador. Encontrarás que el yo que has estado defendiendo todo este tiempo no es más que un pensamiento, una historia que la mente se cuenta a sí misma. Y cuando esa historia se suaviza, incluso por un momento, algo vasto comienza a abrirse detrás de ella. Una conciencia tranquila, atemporal, que estaba aquí antes de que tuvieras un nombre y permanecerá mucho después de que el nombre sea olvidado. Así que quizás no se trate de destruir el ego, sino simplemente de verlo por lo que es, una hermosa ilusión, una máscara necesaria que lleva a algo infinito. Y si escuchas con atención, debajo del zumbido de tus pensamientos, podrías oírlo. El universo riendo suavemente como si dijera, ah, finalmente estás empezando a ver el truco. Ahora, volvamos al principio, al momento antes de que la máscara fuera colocada en tu rostro, al nacimiento del ego mismo. Cuando llegaste por primera vez a este extraño teatro de la existencia, no había nombre, no había frontera entre dónde terminabas tú y dónde comenzaba el mundo. Solo había una suave conciencia, viendo,
oyendo, sintiendo, respirando, una sinfonía silenciosa sin director. Aún no sabías que el sonido del viento estaba fuera de ti, o que el calor de la piel de tu madre no eras tú. Simplemente había un flujo sin costuras, infinito, sin bordes. La vida no era algo en lo que estabas, era algo que eras. Pero entonces el mundo comenzó a susurrar, y oh, qué susurros encantadores eran. Dijeron, este es tu nombre. Dijeron, esta es tu mano, tu cara, tu hogar. Señalaron, etiquetaron, definieron, y la vastedad que una vez no tenía forma comenzó a tomar una. Lentamente, esta conciencia infinita se plegó en el estrecho corredor de la identidad. Aprendiste a decir yo, y con esa sola palabra el mundo se dividió en mí y todo lo demás. Fue un hechizo necesario, verás, porque el juego de la vida necesita actores. Necesita a alguien que diga, estoy aquí, para que la gran danza pueda desplegarse. Pero al aprender a llevar la máscara, olvidamos que era una máscara en absoluto. El ego nació no como un enemigo, sino como una herramienta, una forma para que lo infinito se experimente como finito. No es malo, ni siquiera está mal. Es simplemente un truco ingenioso de la naturaleza, una manera para que el universo se localice. Diga, soy esto por un rato. Como una hoja en un árbol, no viniste al mundo, saliste de él. No eres un extraño vagando por la naturaleza. Eres la naturaleza fingiendo momentáneamente ser una persona. Pero a medida que crecimos, comenzamos a confundir la máscara con la cara. Nos encantamos tanto con nuestro propio reflejo que comenzamos a adorarlo, comenzamos a defenderlo, pulirlo, temer su pérdida. Y en ese momento, lo infinito se volvió pequeño. El océano olvidó que era el mar y comenzó a llamarse a sí mismo una ola. Ese es el nacimiento del ego, el momento en que lo ilimitado se vuelve limitado, no porque tenga que, sino porque quiere jugar. Es una ilusión maravillosa, verdaderamente el juego divino de las escondidas. Pero aquí está el truco. Cuando la ola cree que es separada, comienza a temer su propio regreso. Comienza a resistir la marea y esa resistencia se convierte en sufrimiento. El ego no es un villano. Es una historia, una necesaria, pero aún solo una historia. El mapa no es el territorio y el nombre no es el ser al que apunta. La palabra fuego no quema tu mano, solo describe algo que sí lo hace. Y así es con el yo. Este yo del que hablamos es solo una palabra, un cartel indicador que apunta hacia algo inefable, algo que puedes sentir pero nunca captar del todo. Si cierras los ojos por un momento, podrías recordarlo. Esa simplicidad primal antes de que la mente comenzara a dividir las cosas. El sonido de tu respiración fusionándose con el zumbido del mundo. El pulso de la vida moviéndose sin esfuerzo, sin necesidad de ser controlado. Eso es lo que eras antes de que te dijeran quién eres. No un nombre, no una historia, sino pura presencia. El testigo eterno detrás de cada experiencia. Y sin embargo, la vida sigue pidiéndonos que llevemos el disfraz. Debemos interpretar nuestro papel, decir nuestras líneas, bailar nuestras danzas. Pero no debemos olvidar que debajo de todos los roles, seguimos siendo el mismo vasto actor interpretando 1000 partes. Así que ves, el ego no es tu enemigo, es tu disfraz. Una hermosa máscara temporal que permite que lo informe pruebe la forma. Que lo infinito finja por un breve y encantador momento ser humano. Y sin embargo, esto es solo el comienzo de la ilusión. Porque una vez que el ego cree en su propia historia, debe protegerla, debe definirse por lo que no es. Y ahí es donde comienza la ilusión de la separación. Una vez que el ego nace, no puede existir en aislamiento. Debe tener algo contra lo que definirse. Dice, soy esto. E inmediatamente debe susurrar, y no soy eso. En ese momento todo el mundo se divide. El uno se convierte en dos. Yo y tú, bueno y malo, éxito y fracaso, vida y muerte. Es un truco ingenioso de la conciencia para verse a sí misma, fingiendo que hay algo más, como una llama que solo puede ver su propia luz proyectando una sombra. Pero al hacerlo, la mente crea una cerca, un límite alrededor de lo infinito y luego tiembla dentro de su propia prisión. El ego depende de la comparación. Necesita un opuesto para sobrevivir. Así como una sombra no puede existir sin luz. Sin un enemigo, el ego se disuelve y eso lo aterroriza. Así que crea uno.
inventa conflicto, se alimenta de división y lo llama necesario. Nos comparamos sin cesar. Nuestra belleza, nuestra sabiduría, nuestra riqueza, nuestras creencias, y en el momento en que comparamos, caemos en el sueño de la dualidad. Te sientes superior o te sientes inferior, pero en ambos casos estás atrapado, porque tanto el orgullo como la vergüenza son máscaras llevadas por el mismo actor. Así es como el ego sobrevive, a través del contraste, a través de la tensión, a través de la medición interminable, siempre persiguiendo la permanencia en un mundo que se niega a quedarse quieto. Y cuanto más intenta aferrarse, más sin vida se vuelven las cosas, porque lo que apretamos demasiado, lo asfixiamos. El momento en que congelas el río, deja de fluir. Pero el ego quiere esa permanencia. Quiere ser recordado, ser significativo, ser alguien. Construye su castillo de identidad con polvo y palabras y luego llora cuando el viento inevitablemente llega. Así que el ego dice, este es mi cuerpo. Y en el momento en que lo hace, comienza a temer la muerte. Dice, este es mi éxito. Y así comienza a temer el fracaso. Dice, esta es mi creencia. Y así comienza a temer estar equivocado. El momento en que dibujas la línea, yo y no yo, creas miedo porque lo que excluyes te persigue. Pero la verdad es mucho más simple y mucho más aterradora. Nunca hubo separación. No puedes señalar dónde terminas tú y dónde comienza el universo. Inténtalo. ¿Dónde exactamente paras? ¿En la piel? ¿En el aire que respiras dentro y fuera? ¿En la luz solar absorbida por tu cuerpo? ¿En los pensamientos prestados de 1000 generaciones antes de ti? Verás, no eres un extraño en este mundo. Eres este mundo soñando momentáneamente que está dividido. La ola y el océano no son dos cosas, son un movimiento continuo. Y sin embargo, la ola llora. No debo caer de nuevo en el mar, sin darse cuenta de que nunca se fue. Cada frontera que el ego dibuja es imaginaria. Cada distinción a la que se aferra es una línea dibujada en el agua. Y la tragedia y la comedia es que cuanto más intentamos asegurarnos, más perdemos la facilidad natural de estar vivos. Mientras insistamos en ser separados, estamos condenados a luchar. Siempre luchando contra sombras, siempre temiendo la pérdida porque el ego solo puede existir a través del conflicto. Debe definirse por oposición o se desvanece en el silencio. Y sin embargo, en ese silencio yace la verdad. Teme más que nada que nunca existió como algo aparte, que todo este ruido, esta lucha y sufrimiento interminable, fue el sueño de una mente olvidando su propia fuente. Pero qué sueño magnífico es, porque incluso la ilusión tiene su propósito. ¿Cómo podría el uno conocer la alegría de la reunión si nunca hubiera imaginado estar aparte? Y así el juego continúa, el yo persiguiendo el no yo, la mente intentando capturar lo que ya es. La ilusión de la separación girando interminablemente hasta que un día dejas de correr y simplemente ves. Ahora, ¿qué pasa cuando el ego no solo cree en la separación, sino que comienza a identificarse con los fragmentos que ha creado? Cuando dice, soy mi dolor o soy mi miedo, y olvida que ambos son nubes pasajeras. Eso, amigo mío, es el siguiente paso en la ilusión, la trampa de la identificación. Hay un hábito peculiar en la mente humana. Toma lo que sea que pase por su conciencia, un pensamiento, un sentimiento, un miedo, y lo reclama como propio. Dice, estoy triste, estoy roto, no soy suficiente. Pero ¿quién es este yo que sufre tan profundamente? Si miras de cerca, encontrarás que la emoción viene primero, como una nube drifting a través del cielo, y solo después la mente se apresura a construir una historia a su alrededor. Esto me está pasando a mí. Ese es el momento en que la trampa se cierra, porque ahora el movimiento fugaz de la vida se ha convertido en una posesión, y lo que reclamas como mío, también debes cargarlo. La verdad es simple, aunque raramente vista. No eres la tormenta, eres el cielo que la contiene. Las emociones vienen y van, los pensamientos suben y bajan, pero el espacio en el que aparecen, esa conciencia silenciosa e ilimitada, permanece intacta. Sin embargo, el ego no puede soportar tal vastedad. Quiere definición, bordes, propiedad. No puede simplemente permitir que la tristeza surja. Debe convertirse en triste. No puede simplemente ver la ira. Debe ser enojado. Y en ese momento, lo que una vez fue una ondulación pasajera se convierte en una identidad.
Mira qué sutil es. Cuando alguien te insulta, no solo oyes palabras, sientes que te atacan en tu mismo ser, no porque las palabras tengan poder, sino porque perforan la idea de mí. La mente salta a defenderse, a proteger la historia que ha construido, la identidad que siempre debe tener razón, siempre estar segura, siempre ser alguien. Pero, ¿y si pudieras pausar solo por un momento y observar la reacción surgir sin nombrarla? ¿Y si pudieras ver la ira como solo energía moviéndose a través de ti, sin envolverla en una historia de «estoy enojado»? Notarías algo notable. La emoción pasaría como siempre lo hace y tú permanecerías. Verás, la conciencia cuando se vuelve hacia adentro crea la ilusión de un yo. Es como si la luz brillando a través de un prisma confundiera uno de sus colores con todo su ser. El momento en que la conciencia se fascina con su propio reflejo. Lo llama mí, pero el reflejo no es la realidad. Es meramente la conciencia enfocada en sí misma. Lo infinito fingiendo ser finito. El océano mirando una sola ola y olvidando su profundidad. Y ese olvido es la raíz de todo sufrimiento, porque el momento en que dices, soy esto, creas el miedo de no serlo. El momento en que dices, soy bueno, invitas al terror de ser malo. El momento en que dices, soy exitoso, despiertas la sombra del fracaso. Cada identidad lleva su opuesto porque todas las etiquetas nacen en la dualidad. Y así, el ego vive en tensión constante defendiendo su imagen contra la vida misma. Pero tú, querido oyente, no eres la imagen. Eres el espejo. Eres la quietud debajo del movimiento, el testigo detrás de la historia. Y cuando ves eso, cuando realmente lo ves, todo el drama comienza a perder su agarre. Imagina esto. Pensamientos fluyendo a través de tu mente como nubes drifting a través de un cielo interminable. Algunos son brillantes, algunos son oscuros, pero ninguno se queda. Y tú eres la vastedad que les permite pasar. Esa vastedad es lo que realmente eres. No un manojo de pensamientos, no un enredo de emociones, sino el espacio silencioso en el que surgen y se disuelven. Cuando reconoces esto, el sufrimiento pierde su profundidad. El dolor aún puede visitarte, pero ya no te poseerá. Porque has visto la verdad. Nunca fuiste el visitante, siempre fuiste la casa. Y sin embargo, incluso sabiendo esto, el ego no se rinde fácilmente, teme su propia muerte. Porque despertar del sueño es darse cuenta de que nunca hubo un soñador. Y eso nos lleva a la siguiente parte del viaje. La muerte del ego mismo. Cuando hablamos de la muerte del ego, la gente a menudo se asusta como si algo precioso estuviera a punto de ser quitado. Pero no hay nada aquí que perder, solo algo que ver claramente. Verás, el ego no muere a través de la violencia, no es matado por la disciplina, ni conquistado por el esfuerzo. Se marchita a través de la comprensión, se disuelve en la luz de la conciencia, como la niebla se desvanece cuando sale el sol de la mañana. Cuando el ego muere, no desapareces, simplemente dejas de fingir ser lo que nunca fuiste. No es la extinción del yo, es el fin de la ilusión del yo, es despertar de un sueño de separación y darse cuenta de que el soñador nunca fue nadie en absoluto. La mente tiembla ante la idea de esto, porque no puede imaginar ser sin sí misma. Ha construido su hogar de límites, su consuelo de control, su significado de oposición. Y decir que todo eso podría desvanecerse, decir que lo que llamas tú podría disolverse en algo ilimitado, eso suena como muerte. Pero lo que muere no es el ser vivo, lo que muere es la máscara, lo que muere es la necesidad constante de ser alguien. Lo que muere es la búsqueda inquieta de significado en cosas que nunca fueron reales. Imagina estar frente a un espejo en el que has estado mirando toda tu vida. Cada momento has visto solo el reflejo, sus expresiones, sus miedos, sus historias. Te has enamorado de él, has discutido con él, has intentado perfeccionarlo, y luego un día el espejo se agrieta. Ves por primera vez que lo que pensabas que eras tú era solo luz rebotando en el vidrio. Esa rotura, aunque aterradora, es liberación. Porque cuando la imagen se rompe, lo que permanece no es vacío, sino libertad.
no nada, sino totalidad. Te das cuenta de que lo que llamas vida nunca fue algo que te pasaba a ti, estaba pasando como tú, los árboles respirando, los ríos fluyendo, las estrellas quemándose en silencio, todo moviéndose dentro de ti como tú a través de ti. Y así ríes, no la risa de burla, sino la risa de reconocimiento. Ves que todo el tiempo eras el bailarín y la danza, el soñador y el sueño. El verdadero tú no es una marioneta empujada por el destino, ni una víctima de las circunstancias. Eres todo el universo momentáneamente apareciendo como una persona jugando a las escondidas consigo mismo. La mente no puede captar esto porque la mente pertenece al sueño. Sigue preguntando, si dejo ir, ¿quién quedará? Pero debes entender que el que hace esa pregunta es la misma ilusión de la que estás despertando. No hay nadie que perder. Es como despertar de un sueño profundo en el que creías que te ahogabas solo para descubrir que estabas hecho de agua todo el tiempo. Y luego quietud, una vasta paz tranquila que no pide nada, que no resiste nada, que simplemente es. En esa quietud te das cuenta de que la muerte del ego no es un final, es un regreso, un recordar la caída de las paredes que nunca existieron. No necesitas luchar por este despertar, no necesitas purificarte o escalar montañas de meditación. Solo necesitas ver claramente que lo que tomaste por ti nunca fue sólido para empezar. Mira de cerca tus pensamientos, aparecen, desaparecen. Mira tus emociones, suben, bajan. Mira tu cuerpo, cambia cada momento. No hay nada en todo esto que pueda sostener realmente y sin embargo algo está consciente de todo ello, observando en silencio, nunca moviéndose, nunca cambiando. Esa quietud, ese testigo silencioso es quien eres y no puede morir porque nunca nació. Cuando esta realización amanece, el miedo se evapora como el rocío de la mañana. Ves que incluso la muerte misma es solo otro disfraz, una puerta por la que el universo camina para cambiar su disfraz y así el gran paradoxo se revela. La muerte del ego es el comienzo de la verdadera vida. Cuando el falso yo cae, el mundo ya no se opone a ti, se presenta como tú. Los árboles respiran por ti, las estrellas brillan dentro de ti, y cada sonido, cada movimiento, cada aliento es el universo susurrando, bienvenido a casa. Ahora que has visto a través de la ilusión del yo, lo que permanece es libertad. Una libertad más allá de todo esfuerzo y devenir. Una libertad no del ego, sino de él. Y ahí es a donde vamos después. Cuando la ilusión se desvanece, cuando el falso yo ha caído, algo notable comienza a suceder. Dejas de luchar con la vida. Dejas de perseguir el espejismo de la perfección. La necesidad interminable de ser algo más. De probar, justificar, defender. En cambio, comienzas a flotar. No en rendición a la derrota, sino en armonía con lo que es. Esta es la libertad, no la libertad del control, sino la libertad de la confianza. Vivir sin agarrar el agua, dejar que te lleve la corriente, descubrir que el río siempre ha sabido el camino. Ya no sostienes opiniones como armas, ya no construyes fortalezas alrededor de las creencias. Comienzas a ver que el mundo no necesita tu resistencia para existir, simplemente fluye sin esfuerzo, y tú eres parte de ese flujo. La libertad comienza cuando dejas de creer la historia de mí, cuando ves que todo el esfuerzo por convertirse en espiritual, en perfecto, en iluminado, era solo el ego disfrazado, aún persiguiéndose en círculos. Ahora no hay necesidad de arreglar nada, no estás roto, nunca estuviste roto, solo estabas soñando que lo estabas. Llega un día en que miras al espejo y te das cuenta de que el reflejo ya no te asusta. Ves líneas, ves edad, ves cambio, pero ya no intentas mantenerlos quietos. Ves que el tiempo se mueve no contra ti, sino a través de ti, como viento a través de las hojas, como luz a través del vidrio. Comienzas a reír suavemente, en silencio, porque la misma cosa que estabas persiguiendo estaba aquí todo el tiempo. La paz nunca estaba esperando en la distancia, estaba en el espacio entre pensamientos, en el silencio debajo de cada palabra. La libertad no es algo que debas ganar. No puede ser dada ni quitada porque nunca se perdió. Es lo que permanece cuando el logrador se disuelve. Es lo que brilla
cuando las nubes del devenir finalmente se apartan. En esta libertad, la vida se vuelve asombrosamente simple. Te despiertas por la mañana y la luz del sol se siente como gracia. Escuchas la lluvia y suena como música. Incluso lo mundano, los platos, la espera, la risa se vuelven sagrados porque ya no intentas escapar de ello. Ya no hay un tú que deba controlar la vida. Solo hay vida sucediendo por sí misma. Y cuando dejas de intentar dirigir la danza, te encuentras moviéndote sin esfuerzo, porque nunca estuviste aparte del ritmo. Es como una hoja flotando río abajo. La hoja no resiste la corriente ni reclama controlarla. Simplemente se mueve, girando, girando, descansando, completamente a gusto con el flujo. Eso es lo que significa tener fe, confiarte al agua, porque cuando agarras el agua, te hundes, pero cuando sueltas, flotas. Esta es la gran paradoja del despertar. No ganas libertad. Pierdes al que pensaba que estaba atrapado. No te elevas por encima del mundo. Ves que eres el mundo. Los árboles respiran tu aliento. Los océanos pulsan tu sangre. El viento lleva tus pensamientos tan fácilmente como lleva nubes a través del cielo. Dejas de preguntar, ¿en qué debería convertirme? Y comienzas a susurrar, ¿qué es esto? Comienzas a notar la maravilla en lo ordinario, la belleza en la impermanencia, la perfección en el cambio. La libertad no es escape, es intimidad, una participación total en el misterio de la hora. Cada momento se vuelve vivo, no porque prometa algo mayor, sino porque es algo mayor. La vida misma, indivisa, no resistida, no poseída. Y así caminas por el mundo ligeramente, ya no atado por la armadura de la identidad. Ya no necesitas ganar o tener razón o ser nadie en absoluto. Te mueves como viento a través de las cañas, suave, invisible, utterly libre. Esta es la liberación más allá de la ilusión. No el triunfo del yo, sino su desaparición en la armonía.